Tākuta Te Huirangi Waikerepuru, he mātanga reo Māori. Te Huirangi, ko ia tētahi o ngā kaihautū mō te pāhotanga me te whakaoranga o te reo Māori. Ko te reo Māori, ko ngā tikanga Māori katoa i pūpū ake i roto i tēnei whenua o Aotearoa. Engari, kore rawa e kitea i runga i ngā taonga whakaata irirangi, tae atu ki te reo irirangi. I te tau 1985, i aratakina e ia te kerēme Wai 11 Reo Māori. Tērā he pēhi kia uru te reo Māori ki te ture. Kore rawa e wā anga i roto i ngā whakaritenga mō ngā tari kāwanatanga mō te reo Māori. Arā, i roto i te mātauranga, i roto i te tari whakapao o reo irirangi me te whakaata irirangi, tae atu ki ngā whare kōti, me ērā uatanga katoa. I te tau 1987 ka whakaturea te reo. Ko Te Huirangi anō tērā. He ringa arataki i te whakahou i te reo o Taranaki me te whakatū i ngā pāpāho Māori pērā i te reo irirangi ā-iwi me Whakaata Māori. E maranga mai ana te reo, te kōrero, te ihi, te wana, te wehi, te tapu me te mana. Nō reira, kia māia ki tēnei rā, kia māia ki āpōpō, kia māia o te hunga tamariki e whai muri ake nei i a tātou.